Monūʻia ʻa koe tangata ko ē, ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Ke tau lotu. Hū mai Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke ke folofola ʻi hoʻo folofola, kae fakaongo atu ʻa ho kakai. ʻOmi ai hoʻo kelesi mo hamau tāpuaki, ʻi he ʻaho ʻoku mau fakamanatua ai ʻa e ngaahi tamai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e himi kamata ke tau hio mo e lotu ʻi he houa ni, ko e 365 himi. 365 ke tau hiva. ʻE, ke u lele afe mai, ke u hiva ki muʻa. ʻA e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku ʻe he ʻOtua. ʻEiki lelei, tokoni mai ki he hala fakahā. Fakaongo ki māmani ʻa siʻoku huafa. Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻoku ʻikai hano ua. ʻIkai ha taha ke tatau, ha taha ke kapunga. ʻEiki tuʻu he taukakapa fau. ʻOku mau kau mo e ʻāngelo he hiva taʻetuʻukua mo fakamālō atu ki he Tupuʻi ʻOtua. Mei ʻIsipite naʻa ke ʻomi ho kakai muʻa. Tataki ʻi he toafa mo ʻange ha fonua. Ko Tonga foki kuo maumau ʻinasi mo tofiʻa. He hala ʻemau fakafetaʻi mo fakafiefia. Mālō ʻEiki hoʻo ʻomi ha fonua feʻunga mo e kakai. Maʻungofua he meʻa kotoa ke inu pea mo kai. Ko e kelekele mahuʻi pea ka hala ia. ʻE lau ʻe hai homau koloa ʻe maʻu mei tahina. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko koe ko e Lauʻitāniti. Ko koe ko e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka. Ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e ʻOtua talu mei muʻa ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame. Ko e ʻOtua ʻo ʻAisake. ʻIo, ko e ʻOtua ʻo Sēkope. Ko koe ʻa e ʻOtua talu mei tuai. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku tolonga pea taʻengata hoʻo ʻaloʻofa. Ko ʻIsileli ē ke pehē ʻenau lea. ʻOku tolonga pea taʻengata hoʻo ʻaloʻofa. Ko e fale ʻo ʻĒlone ē ke pehē hoʻomou lea. He ʻoku tolonga pea taʻengata hoʻo ʻaloʻofa. Haʻa ʻapasia kia Sihova ē. Ke pehē pē hoʻomou lea. He ʻoku tolonga pea taʻengata ʻe ʻOtua ʻa hoʻo ʻaloʻofa. Fakafetaʻi homau laumālie ki he taʻengata. ʻI heʻemau ʻinasi he tāpuaki ʻo e moʻui he hoʻatā ni. Pea mau ʻunuʻunu mai ki he taloni ʻo e ʻAfiona mo ha loto ʻoku hangamālie moʻoni ʻi he hoʻatā ni. ʻOku mau vete atu ai kimautolu he hoʻatā ni ki he ʻAfiona. ʻA ʻemau tōnounou he moʻui. ʻEmau ʻutu mo lilingi hoʻo kelesi. ʻA e taʻetaau ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona. Kae tuku pē muʻa ke mau hūfanga atu he taʻataʻa ne lelepa he kolosi Kalevale. Ke fai ai he ʻAfiona hono totongi ʻemau hia. Ka ko e māʻoniʻoni ko e ʻAfiona. Kuo ke fakatonuhia kimautolu ʻe ʻOtua. Ko e kau angahala pē kimautolu. Mau lea fakataha pē pea mo e punake. Kuo mau ʻaluʻalu pē ʻi mala, mau tau ki he monū ʻe ʻOtua. ʻOtua mālō e fakalelei ʻa e ʻAfiona kuo hā homau lotolotonga. Laumālie lelei pē houʻeiki. Lelei pē ʻa e tangataʻeiki, Tokoni Palesiteni ʻo e Siasi Metotisi ʻa Nuʻusila. Lelei pē tangataʻeiki faifekau Sia Mālōlō pea mo hono fāmili. Lelei pē kau faifekau pule ʻo e ngaahi vāhenga. Pehē ʻOtua, fakalelei kuo fai. Fineʻeiki Palesiteni mālōlō kae ʻumaʻā e puleako ʻo e kolisi. ʻAho matāpule. Mālō e fakalelei kuo fai ki he ongo sētuata ʻo Moʻunga Heamoni mo e kau sētuata kotoa pē ʻo e vahefonua. Kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki mamahiʻi e lotu. ʻA e talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia ʻemau fānau he ʻaho ni. ʻOtua, mau tūʻuta he ʻaho ko eni. Fakakoloa ʻa e fakamanatu ʻo e Sāpate ʻa e ngaahi tamai he ngaahi lotu Tonga. ʻOku mau hapai hake ʻa e faifekau sea mālōlō. Kae ʻumaʻā e ngaahi tamai kotoa pē ʻOtua ʻo e vahefonua. Kae ʻumaʻā mo e ngaahi hamoni ʻi he hoʻatā ko eni. ʻOtua, ko eni e ngaahi tuʻunga pē naʻa ke ui he loto fale ʻo e fāmili. Ko e kau taki ʻo e ngaahi loto fale. ʻOku falala e fāmili ke nau tataki. Tuku ke nau maʻu ha loto fakatōkilalo. Tuku ʻOtua ke nau fonu ʻofa. Mohu ʻi he fakamolemole. Pea mo e meesi ʻa e ʻAfiona. Tuku ke hā mahino ai kiate kinautolu ʻa hoʻo folofola ʻe ʻOtua. Ke mau feʻofaʻaki. He ko e meʻa ia te ke ʻilo ai kimautolu ko hoʻo fānau. Ko ʻemau feʻofaʻaki. ʻEiki, ʻoku ʻikai fakangalo e ngaahi loto fale ʻo e fāmili. ʻI he kamataʻanga ʻo e uike ko eni, ʻoku mau tokangaekina ai homau ngaahi fāmili. ʻA e tamai mo e faʻē kae ʻumaʻā e fānau. Tuku ke mau fakaongo ʻe ʻOtua ki he ʻAfiona. Pea tuku ke mau fakaafeʻi mai ʻOtua e Laumālie. Ke ne tataki kimautolu he vahaʻa fononga, fononga ʻi he loto fale ʻo e fāmili. ʻE ʻOtua, e ngaahi feinga kotoa pē ʻa e ngaahi fāmili. Ke kau ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Pea tuku ke mau tali ʻa hoʻo angi fuli pē. ʻE ʻOtua, ʻoku ʻikai fakangalo ʻiate kimautolu ʻa e mahaki fakaʻauha ʻoku fononga ai ʻa māmani. Fononga ai e kiʻi fonua ko eni. Ka neongo ʻe ʻOtua ʻoku mau kei hao pē. Ka moʻoni pē ʻOtua e folofola ʻoku ʻikai mamaʻo ia pē mei he finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ko ʻemau lotu, fakavave mai hono fakafiemālie kimautolu. E ngaahi feinga kotoa pē ʻoku fai ʻe he puleʻanga kae ʻumaʻā e kau taki. Tuku ke fakavave mai ha taimi. Fakatauʻatāina kimautolu. Ke mau kei hoko atu pē ʻOtua homau ngaahi ngafa. Ka ko ʻemau tauhi ʻa e ʻOtua moʻui. Ka ko ʻemau tauhi ʻa e ngaahi maʻuʻanga kelesi. Ka ko ʻemau tauhi tuʻumaʻu ʻe ʻOtua ʻa ʻemau fakafeangai ke māʻoniʻoni ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hapai kotoa hake ʻOtua ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e siasi he ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻoku mau manatua ha ngaahi loto fale ʻoku ʻi ai e tangi lauaitu he mole ha ngaahi ʻofaʻanga. Kae tuku pē muʻa ʻOtua ke kei māʻoniʻoni pē ʻa hoʻo pule. Ke fai mai ʻaki homau tāpuekina he ngaahi loto fale kotoa pē. Tuku ke fai mai hoʻo angi ʻe ʻOtua. Pea fakaongo atu e uike ko eni pea mo e uike ʻo e fāmili ki he ʻAfiona. Ka mau ʻilo ai ʻa e meʻa totonu ke mau fai. Ko ʻemau fakaongo ki he angi kuo fai he Laumālie Māʻoniʻoni ki heʻemau ngaahi moʻui. ʻEiki, maʻu atu ā kimautolu he ʻaho ni mo hono ngaahi fatongia kehekehe kotoa pē. Tuku ke tau feʻao tuʻumaʻu muʻa ʻe ʻOtua. Pea ke kei lalanga e feʻofoʻofani ʻi homau loto. Ke tuku ʻe ʻOtua ke mau kei fakaongo ai ki he leʻo ʻo e ʻOtua Māfimafi mo ʻene angi ʻoku fai ki heʻemau ngaahi moʻui. Tali mai ā e lotu pea mo e hū ʻoku mau fai ni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻAloni. ʻAi e Saame ʻuluaki. Tau ʻalu kakato pē ʻa e Saame ko ē. Saame ʻuluaki. Tau ʻalu pē ʻi he founga maheni. Monūʻia e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo Hāmani. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻoku ʻikai ke mate, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku fakalauloto ʻa e moʻoni. Te ne hangē ia ha ʻakau ʻoku tō ʻi he ngaahi ngaahi vai, ʻa ia ʻoku ne fua hono tōkai. Ko hono lau foki ʻoku ʻikai mae, neongo ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia. ʻIkai ke pehē ʻa e fakaʻotuamate, ʻoku ʻikai. Ka ʻoku nau hangē ko e kafukafu ʻoku vilingia ʻe he matangi. Ko hono ʻoʻo ia, ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate ʻi he fakamaau, pe ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻo e faitotonu. He ʻoku tokanga ʻa Sihova ʻi he hala ʻo siʻi faitotonu, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. ʻĒmeni. Lau foʻou, ʻIpiseli ʻa Sione. ʻUluaki ʻIpiseli ʻa Sione, hono 5 ʻo e vahe, lau mei hono 9 ki hono 13. Peesi 329, 320. ʻIpiseli ʻa Sione, ʻuluaki ʻIpiseli, 5 ʻo e vahe, 9 ki hono 13. Kapau ʻoku tau tali ʻa e fakamoʻoni ʻa e kakai, ka ʻoku lahi hake ʻa e fakamoʻoni ʻa e ʻOtua. He ko eni ʻa e fakamoʻoni ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa e fakamoʻoni kuo ne fai ki hono ʻAlo. Ko ia ʻoku tui pīkitai ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻoku ne maʻu ʻi hono loto ʻa e fakamoʻoni ko ia. Ko ia ʻoku ʻikai te ne tui ki he ʻOtua, kuo ne tuku ko e loi ʻa ʻene ʻAfio, koeʻuhi ko e ʻikai te ne tui ki he fakamoʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua ki hono ʻAlo. He ko eni ʻa e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. He ko e moʻui ko ia ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. Ngaahi meʻa ko eni kuo u tohi atu kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku mou maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ʻio, ʻa kimoutolu ʻoku tui pīkitai ki he huafa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Kole ke tau hiva ke fakamolemole muʻa ko e 479, ʻo Alisoni. He ko e ngaahi lea naʻa ke tuku mai kiate au, ʻoku ou tuku kiate kinautolu. ʻIo kuo nau tali ia, ʻio kuo nau ʻilo moʻoni naʻa ku haʻu mei he ʻAfiona. ʻIo kuo tuku kiate au ʻa e fekau mai au ʻe he ʻAfiona. ʻOku ou fakakolekole ʻe au koeʻuhi ko kinautolu. ʻOku ʻikai ko ʻeku fai koeʻuhi ko māmani, ka koeʻuhi pē ko kinautolu. He ʻoku ʻoʻou ʻa kinautolu. ʻIo, ko ʻeku ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻaʻau, pea kuo fakalāngilangiʻi au ʻe kinautolu. Pea ʻoku ʻikai te u kei ʻi māmani, he ʻoku ʻi māmani ʻa e tuʻunga meʻa ni. ʻOku ou ʻalu atu ki he ʻAfiona. ʻE Tamai, ʻoku ou tala ke ke tauhi ʻa kinautolu ni ʻi ho huafa. ʻA e huafa te ke tuku kiate au, koeʻuhi ke nau taha. Hangē ko kitaua. Lolotonga ʻiate kinautolu, naʻa ku tauhi kinautolu ʻe au ho huafa. Huafa kuo ke tuku mai. ʻIo, naʻa ku feʻohi kinautolu, pea ʻoku ʻikai mole haʻanau taha. Ngata pē ʻi he hake ʻo e mala. Ko ia pē ke fakamoʻoni ʻi he Tohi Tapu, pea ko ʻeku ʻalu atu eni kiate koe. Pea ʻoku ou lea pehē ki māmani, koeʻuhi ke nau maʻu ʻeku fiefia ʻiate kinautolu ʻo ka hake. Ko au ʻoku ou tuku kiate kinautolu hoʻo folofola, pea ko māmani naʻa ne fehiʻa kiate kinautolu. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau ʻo māmani, ʻo hangē ko au. ʻOku ʻikai te u ʻo māmani, ʻoku ʻikai te u pehē ke ke toʻo kinautolu mei māmani, ka ke taʻofi kinautolu mei he fili. ʻOku ʻikai te nau ʻo māmani hangē ko au, ʻoku ʻikai te u ʻo māmani. Fakatapui kinautolu ʻi he moʻoni, ko e folofola ʻaʻau ko e moʻoni ia. Hangē naʻa ke fekau mai au ki māmani, ko au foki naʻa ku fekau kinautolu ki māmani. Pea koeʻuhi ko kinautolu, ko ia kuo u fakatapui au ʻe au, koeʻuhi ke hoko ʻa kinautolu foki ko e poto fakatapu moʻoni. ʻĒmeni. Mālō. Kole pē ki he fānau, ta toki, let's join together with the sermon and with the word. Kole atu ki he himi ua, ke lau mai. 484 himi. Meʻa ke tau hiva. 484. Ko Sīsū ne lau ʻi he langi, ko e ʻapi ʻo ʻene Tamai. ʻIo. Ko e puʻanga ia ʻoku lahi. Takitaha ha potu masani. Fakakū. ʻI te hiki ʻo nofo ki ai. Mālō. Ko Pita ne lau ki he langi, tofiʻa taʻepele pe ʻauha. ʻIo. Ko e maʻu ke faʻahinga kātaki. Moʻoni. Sili hangē ha koula. ʻIo. Fakakū. Ke te hoko hangē ha koula. Mālō. Taki. Moʻoni. ʻE nofo he ʻapi tuʻa. ʻIo. Kaku, ʻi te hiko nofo ki ai. Sione ne lau ki he langi, ko e kolo ne tuʻo tapafā. ʻIo. Ko e ʻuhinga e maka lalahi. ʻIo. Ko e hala he koula ʻatā. ʻIo. Kaku, te taka he koula ʻatā. ʻIo. Ko hono masani ʻo langi, ʻoku ʻikai ke hua ʻi ha fili. ʻIo. ʻOku ʻikai ai ha papahi. ʻOni. Ka tau nofo ki ai mo e ʻEiki. ʻIo. Kaku, te nofo mo e ʻEiki. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he potu toputapu ni. Kuo fai hono fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Tapu atu kia houʻeiki. Hakailangitau ʻi he Tuʻi, Faleafā ʻo ʻAtalanga, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he Tangataʻeiki Tokoni Palesiteni ʻo e Siasi Metotisi ʻa Nuʻusila. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he Faifekau Sea Mālōlō, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he ongo setuata lahi ʻo Moʻunga Heamoni kae ʻumaʻā hona ongo fāmili. Fakatapu atu ki he ongo setuata lahi ʻo Vahefonua, kae ʻumaʻā e kau setuata kotoa pē ʻo Vahefonua. Pehē foki ʻa ʻeku fakatapu atu ki he siasi hono kotoa pē, talavou mo e finemui ʻo aʻusia ʻetau fānau. Pehē foki ʻa ʻeku fakatapu atu ki he Vahefonua ʻo Aotearoa, ʻa e Metotisi Tonga, ʻa ia ʻoku ou laveʻi ʻoku fai ʻa e fakamafola ko eni ʻi he ngaluope, ke tau feʻinasiʻaki fakataha pea mo e Sāpate mahuʻinga ko eni. ʻI ai ʻa e fakatapu makehe atu heni ki he ngaahi tamai kotoa pē. Kuo tau kau fakataha he fakamanatu he ngaahi lotu Tonga he ʻaho ni ʻa e mahuʻinga ʻo kitautolu e ngaahi tamai he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku tataki kitautolu he Laumālie ʻo e ʻOtua. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi tamai he fononga e taʻu kuo hili ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni kuo nau puliaki. Kae fakafetaʻi ʻoku ta kau ʻi he fakamahuʻingaʻi ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Naʻe ʻikai ke ta fili kitaua. Naʻe ui kitaua he ʻOtua ke ta hoko ko e ngaahi tamai. Tauange ki he Laumālie, fakafofonga atu ʻa e vahefonua kakato, ʻa e fie kau fakataha mo kimoutolu kotoa pē ʻa e ngaahi tamai, ke fakamonūʻia, ke fai tāpuekina kitautolu ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Kuo fili ʻa e kiʻi veesi pea mei he Kosipeli ko ia naʻe lau, Sione vahe 17, ko e konga kimui ʻo e veesi 11, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻE Tamai Toputapu, ke ke tauhi ʻa kinautolu ni ʻi ho huafa. ʻA e huafa naʻa ke tuku mai kiate au, koeʻuhi ke nau taha ʻo hangē ko kitaua. Holy Father, keep them safe by the power of your name, the name that you have gave me, so your name, the name you have gave me, so that they may be one, just as you and I are one. Ko e kaveinga māhina pē hono fakalea, ko e ʻilo ʻo e ʻOtua maama, knowing God, knowing light. ʻE ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ou toʻo ke fai mei ai ha fakamaʻunga ʻo e kiʻi malanga ko ia ʻo e hoʻatā ni, ko e moʻui taʻengata, ko ʻetau taha mo e Tamai. Eternal life is to be one with the Father. Ko e moʻui taʻengata, ko ʻetau taha pea mo e Tamai. ʻOku ʻiloa ʻa e folofola ko eni ʻiate kitautolu talu pē mei heʻetau ʻilo ʻa e folofola, ko e lotu fakataulaʻeiki lahi. Ko e high priestly prayer ʻi hono fakalea ʻe taha. ʻA ia naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū kuo taaʻi ʻa e taimi, pea ʻe taaʻi ʻa e tauhi, kae siʻi movete ʻa e fanga sipi. Naʻe ʻikai ko ia pē ka naʻa ne ʻosi ʻafioʻi pē kuo pau ke ʻi ai e kiʻi taimi ʻe fai ai ʻa e māvae pea mo ʻene kau ako. Pea te ne hoko ʻo tuēnoa ha takanga sipi ʻo hangē ha tauhi ko ia, hangē ha fanga sipi ʻoku ʻikai hanau tauhi. Ko ia ai naʻa ne fai ai ʻa e lotu ko eni. Ko e talaʻofa taʻengata ia. Ko e talaʻofa ia he lauitou tangata. Ko e talalotu, e talaʻofa eni. ʻE Tamai Toputapu, ke ke tauhi ʻa kinautolu ni. Tauhi ʻaki ʻa ho huafa. Pea ʻa ia naʻa ke tuku mai kiate au, koeʻuhi ke nau taha, ʻo hangē ko ia, ko kitaua. Ko ʻetau veesi malanga ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku talanoa e Kosipeli ʻo e ʻaho ni ki he efiafi fakaʻosi ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako. Kia Sīsū, kuo mei kakato ʻene ngāue, pea naʻa ne fakaʻamu pē ke tuku lelei pea mo ʻene kau ako ki ha tuʻunga ke nau hao ai pea mo malu. Pea mei he ngaahi ʻahiʻahi ko ia ʻe hoko mai ʻamui. ʻOku hā mei he lotu ni ʻi he ʻaho ni ʻa e ngaahi meʻa ni. ʻUluaki, ko e lotu ke ne maluʻi pea mo tauhi ʻa e kau ako pea mo e kakai tui. Ko hono ua, ko e lotu ke fiefia foki pea mo e kakai tui ʻi haʻanau ikuna ʻa e fili ʻamui ange. Ka ʻoku tuʻo ua ʻa e hā mai he lotu ko eni ʻa e fakakaukau ko eni ʻe siasi. Koeʻuhi ke nau taha ʻo hangē ko kitaua. So that there be one like you and I. ʻOku ʻuhinga ia ki he Tamai pea mo e ʻAlo. ʻOku hā mei he lotu ni ʻoku ʻikai koeʻuhi ko e teu ʻo ʻene mamahi pea mo e pekia. Ka naʻe tefito pē ia ke malu ai ʻa ʻene kau ako. Naʻa ne toki fai ʻe ia kimui ʻi Ketisemani ʻa e lotu maʻana pea mo e teu ke fehangahangai pea mo e mamahi mo e mate. Ka ʻi he lotu ko eni ʻi ʻolunga, naʻe tefito pē ʻene lotu ʻaʻana ki ha kakai te nau ongoʻi manavahē mo ʻikai ongoʻi malu. He taimi ko ia ʻe hiki ai ʻa Sīsū pē mei honau lotolotonga. Naʻa ne lotu maʻa e kakai, kau ako pea mo hono kau muimui. ʻA ia te nau nofo tailiili ʻi he moʻui, he ngaahi taimi ko ia ʻe ʻi fonualoto ai. Naʻa ne lotu maʻa e kakai, ʻa ia naʻa nau tātāpuni fale. He manavahē, he ongoongo kuo toetuʻu pea mei he mate ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai ʻa e ongo fakakaukau ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu pē siasi ke u kiʻi fakamamafa pē muʻa ai ʻa e ʻaho ko eni. ʻUluaki, ko e fakakaukau ko ia ʻa e taha ʻi he vakai ko ia ʻa Sione. ʻOku mahuʻinga foki ʻa hono toutou ʻofongi mai kitautolu ʻe Sīsū ʻi he kupuʻi lea ko eni, ke nau taha. So that there be one. ʻOku ne hanga ʻo fakamamafaʻi mai ʻa e tōʻonga moʻui ko ia ʻoku hōifua ki ai ʻa e ʻEiki, ki ha kakai te nau fanongo, ki ha kakai te nau malangaʻaki mei heʻene kau ako, mo kitautolu ʻi ha ʻaho ke nau taha. Pea mahuʻinga ke tau toe fakatokangaʻi ange. Naʻe toe ʻomi pē ʻe Sīsū ʻa e sīpinga ʻo e taha, ʻa ia ʻoku ne fiemaʻu. ʻO hangē ā ʻoku ke ʻiate au, ʻAlā Tamai, mo au ʻiate koe, ke pehē foki ʻenau ʻia kitaua. ʻA ia leva ko e fakahinohino ki he taha, ko e tui ʻa e kakai tui, ko hono fai ʻe Sīsū, ʻoku pau ke fakakāinga ia mei he taha ʻa Sīsū pea mo e Tamai. ʻOku malava fēfē ke hoko e faʻahinga taha ko ia? Ko e fakahinohino pea fakamahino ʻe Sīsū, ʻo hangē ko ia, ko e ʻiate au, mo au ʻiate koe, ke pehē foki ʻa ʻene ʻiate kitaua. Ka ʻoku fakahaaʻi fēfē ʻe Sīsū ʻene ʻi he Tamai mo e Tamai ʻiate ia? Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakahaaʻi ʻa ʻene fakamahino ʻa e huafa ʻo e Tamai ki he kakai ne tupu ki ai ʻe he Tamai ʻi māmani. Pea ʻoku fakamahino ʻe Sīsū, siasi, ko e taumuʻa ʻa e taha ʻa Sīsū pea mo e Tamai, pea mo e taha ʻa e kakai tui ʻiate kinaua, koeʻuhi ke tui ʻa māmani, naʻe fekau mai ia ʻe he Tamai. Ko hono ʻai e taha, ko e taumuʻa ko ia ʻo e taha, ʻoku hūfia ko ia ʻe Sīsū ke aʻusia ʻe māmani pea mo e kakai ʻoku tui ʻa e moʻui taʻengata. Kapau ko ia kāinga, tā ko e moʻui taʻengata ʻi he lau ko ia ʻa Sīsū he ʻaho ni, ko e kumi ke ʻilo, pea tau tali ʻa e Tamai ko e ʻOtua moʻoni taha pē ia, mo Sīsū naʻa ne fekau mai, ko ia ʻa e Mīsaia. ʻA ia ko e moʻui taʻengata, ko e tui ki he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. So that is eternal life, as simple as that. It's believing that Jesus and the Father is one. And if you do believe in that, eternal life is yours. Ko e lāngilangi kuo ke tuku mai kiate au, kuo u hanga ʻe au ʻo tuku ia kiate kinautolu. Kuo u tuku kiate kinautolu ke nau taha, ʻo hangē ko ia ko ʻeta taha. Siasi, tā ko e lea lāngilangi ia kia Sīsū ʻi he veesi ko eni. Ko e kakai ʻoku nau tui taha, pe moʻui faitatau he tui ki he taha ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo. ʻOku anga fēfē hono aʻusia ʻe ha taha ʻoku tui kia Sīsū pea mo e moʻui taʻengata, ʻo ka ne taʻeʻoua hono fakahinohino mai ʻe Sīsū e huafa ʻo e Tamai? ʻOku fakamatala ʻa e veesi 3 ʻo e vahe ko eni ʻa e ʻuhinga ʻa Sīsū ki heni he lea moʻui taʻengata. Pea kia Sione, ko e uho foki ia ʻo e ʻuhinga ʻo e moʻui ki he tangata. Pea ko eni ʻa e moʻui taʻengata, ke nau fai ke ʻilo koe, ko e ʻOtua moʻoni pē taha, pea mo Sīsū, naʻa ke fekau mai ko e Mīsaia. Pea tā ko e uho ia e ʻuhinga pea mo e mahuʻinga ʻo e moʻui, kāinga, ʻo fakatatau ki he lau ʻa Sīsū, ko e fai ke ʻilo ʻa e ʻOtua moʻoni pē taha, mo Sīsū naʻa ne fekau mai ia. Ko hono ua, taha, ko e taha ʻoku fakaʻamua ʻe Sīsū, ko e taha ʻi he taumuʻa ke ʻilo ʻe māmani ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e tahaʻanga ʻo e kakai tui, pea mo e kau ako, pea mo e Tamai fakataha pea mo Sīsū. Ko e taha ʻi he fakahā ʻa e fuʻu huafa ʻo e Tamai. Pea ka mahino eni kiate kitautolu, ko e taha ko ia ʻe peheni leva ʻetau lotu: ʻEiki lelei, tokoni mai ke u ala fakahā mo fakaongo ki māmani ʻa siʻo fuʻu huafa. ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻo liʻaki kitautolu, kāinga. Neongo ʻoku ne puli hono sino pea ʻikai ke hā mai ke tau sio mo ala ki ai. Kuo ne ʻosi hāʻele hake ia ki he langi, neongo ʻoku ne ʻikai ke ʻi heni pea mo kitautolu. Pea neongo ʻoku ʻikai ke tau ala, pe te tau mamata ki ai, kuo teʻeki ke ne toe hāʻele mai ke maʻu atu kitautolu maʻana. Ko ia ai, ʻoku tau lolotonga fononga he foʻi vahaʻa taimi ʻo e tatali ki haʻane toe hāʻele mai. ʻOku tau lolotonga ʻi he foʻi taimi ʻoku lolotonga hoko mai, ka ʻoku teʻeki ai ke aʻu mai. ʻOku tau lolotonga, neongo ʻoku ʻikai ke tau sio ki ai ʻaki hotau mata fakamatelie, kuo ne ʻosi tuku mai ʻe ia ʻa ʻitāniti ʻi hotau lotolotonga. Ka ʻoku ʻikai ke tau aʻusia ʻa e moʻoni ʻo hangē ko ia kuo tau ʻinasi ʻi haʻatau aʻu ki ʻitāniti. Kāinga, lolotonga ʻetau nofo malumalu ʻi he foʻi taimi ko ia kuo tau tatali ki hono taimi ka ʻoku teʻeki ke hoko mai. ʻOua muʻa te tau mahalo ko hotau kolo ē, ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. ʻE, ʻoua ʻe mamafa, ʻe, ʻoua ʻe manakoa. he maama taʻemaau ni mo hono kiʻi koloa. Ta nofo pē kāinga ʻo kumi ha fonua he kolo maʻu tuʻunga, he kolo he ʻOtua. ʻE siʻi ʻapi maʻu, ko langi, ko langi hotau ʻapi maʻu. Kāinga Moʻunga Heamoni, pea mo e vahefonua Tonga he ʻaho ni, ʻoku tau hoko ʻo māʻoniʻoni ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua. Tuʻunga meʻa pē ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku fonu pē ʻetau ngaahi moʻui he angahala. Ko e taimi ʻoku ngāue ai e Laumālie Māʻoniʻoni he moʻui ʻa e kakai tui, pea ʻoku tau liliu ai ʻo tuku taha ʻetau falala kia Sīsū, ʻa ia ʻoku tau ongoʻi malu ai. ʻOku hā mahino mei he lotu naʻe fai ʻe Sīsū heni, ʻoku ʻikai ko ha lotu pē eni ia maʻa e kakai kotoa pē, ka naʻe lotu heni naʻa ne fai ia ki he falukunga kakai. ʻI heʻene pehē he taha ʻo e ngaahi veesi, ke tauhi ʻa kinautolu ni. Pea ʻoku ne lea ai ki he kakai ʻoku nau kei ʻi māmani pē, ke nau hoko ʻo taha, ʻo hangē ko e taha ko ia pea mo e Tamai. Pea ko e lotu ko eni ʻa Sīsū ki he faʻahinga kakai ni, ko e kakai kuo nau tauhi ʻa e folofola, kuo nau ʻilo moʻoni naʻa ke haʻu pē mei he ʻOtua, mei he Tamai. Kuo nau tui naʻe fekau mai ʻe he Tamai, ko e fehuʻi, ko hai kinautolu? Ko kinautolu ni ko e kau ako ʻa Sīsū. Ko kinautolu ni ko e kau tui ki he Tamai pea mo e ʻAlo ʻi Moʻunga Heamoni. Ko e kakai ni ko e kakai he vahefonua, kuo nau tui ko honau māʻoniʻoniʻanga ko e ʻilo ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo, ko e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻilo ʻOtua ʻa e kau ako ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e kakai pehē ni ʻi he loto fale ʻo e fāmili, ko e kakai pehē ni he loto fale ʻo e siasi pea mo e fonua, ʻoku nau ʻatā ke nau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA e feituʻu ko ia ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu mai maʻa kitautolu. Kāinga, ko e ipu ʻo e fuakava, ʻa ia ko ē naʻa ne tō he pō ʻo e ʻohomohe, ko ha kovinānite taʻengata ia. He neongo ʻa e kehekehe ʻa e ʻelemēniti ʻo e mā pea mo e uaine, ka ʻi heʻetau maʻu ia ʻo kai, ʻo maʻu ia hūfanga he fakatapu, ʻoku liliu pē ia ʻo taha ʻi he toto. Neongo naʻa na kehekehe, ka ʻoku liliu pē ia ʻo taha he toto, hūfanga he fakatapu. Pea ka hoko leva kita ʻo taha pea mo e ʻOtua ʻi he tui, ʻi he ʻilo ʻo Sīsū Kalaisi, pea ʻoku tau maʻu ai ʻa e kaveinga folau ki he moʻui taʻengata. Ko e ngāue ia ʻoku ne lolotonga lotu ki he Tamai, ke ne fakatolonga ʻa e taha ʻiate kitaua. ʻOku ne lotu foki ke nofo maʻu ʻa e moʻui uouangataha ʻaki ʻetau talangofua, ngaahi tamai, ʻi hono finangalo. Pe ki he kakai tui, pe ki ha tapa pē ʻo māmani ʻoku ke ʻi ai. Kāinga, fanongo he hoʻatā ko ē. ʻOku tau lolotonga maʻu ha taulaʻeiki lahi ʻoku hulu atu. Kapau ʻoku ʻikai siʻi, kapau ʻoku ʻi ai siʻi kakai ʻoku nau lolotonga nofo ʻi he hohaʻa ʻo e faʻahinga māmani, pe ko e fakafehangahangai pea mo e mate, pea mo e mole e ngaahi ʻofaʻanga. ʻOku ou fakaʻamu pē he kiʻi malanga ko eni ke u fakamanatu atu, ʻoku ke maʻu ʻa e ipu ʻo e fuakava. He ko e kaveinga folau pē ia ʻe taha ki he moʻui taʻengata. ʻIo, ʻoku ne tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko siʻi taulaʻeiki ʻo maama kotoa, ʻo tuhu ki siʻene ngaahi mata monukā, ʻo kole ki he Tamai ke ʻoua koā, he hūfia koe, ʻa koe ʻAlā. ʻĒmeni. Ko ai ke fakaʻosi ʻaki malanga fakamanatu mei he ʻapi ko Moʻunga Heamoni ki he Sāpate Tamai ʻo e 2021, 504 himi, 504, mo kakato mea ke tau hiva. Kuo u ʻilo ʻa hoku Huhuʻi. Mālō. Fua ʻa e ʻuhia ʻa e ngākau. ʻO ui ke u ʻalu ʻo maʻu ʻa e moʻui. ʻIa fakafetaʻi naʻa ku ʻalu ʻo maʻu. Kae fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻAlā? ʻOku ne tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻIo. ʻO siʻi taulaʻeiki ʻo maama kotoa. ʻO tuhu ki siʻi ngaahi mata monukā. ʻO kole Tamai ke ʻoua koā. ʻE hūfia koe, ʻa koe ʻAlā. Talu ʻa ʻeku ongoʻi moʻunui, ʻe taʻemataʻofi he talanoaʻia. Ko e pele ʻa e Fakamoʻui, mou omi ki heni ʻe kau mafasia. ʻE ui ʻa koe, ʻa koe ʻAlā. ʻE Sipasi Seukeane ka sio puloto, ʻe hanga ki muʻa ki tuʻa taimi na. Kuo mate ʻa mate ʻikai ke ʻi ongo. ʻE hā mai ʻa langi ko hoku tofiʻa. Fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻAlā? foki atu, ʻofa ki he tangata malanga ʻo e ʻaho ni, faifekau. Kae talangata kiate au, ʻo ke tuʻu fakakakato atu muʻa e ngaahi fatongia ʻo e siasi. Pea ʻi muʻa ke fakakakato atu e ngaahi fatongia ʻo e siasi, kuo puke faingamālie ko eni ke fakafofonga fakamālō. Pea mo fai fakamālō maʻa e siasi, ngaahi faifekau, sea, fakafofongaʻi atu e ʻAkai naʻa tau e tui, faifekau mo e setuata, mo e siasi, ʻa e fakamālō ko eni kiate koe, ko e tui, ko e fai maau, ko e tali lelei, ngaahi ʻaho ni. ʻOku mau lau monū, lau tāpuaki, ki he ngaahi tapa mai, mo e vahevahe ʻo e folofola, mo meʻa mai mo ia. Fakatauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻe tokoni atu, mo fakapulupulu koe, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku fakafua ʻi he lotu, ʻikai ke ngata ai, ko e kiʻi fānau, pea mo e fāmili, fai ʻo tau hiva. Fakatauange ki he ʻOtua ke tokoni atu, fakamaʻamaʻa ʻa e fatongia kotoa pē, hala fononga ʻoku fou ai, pea talamonū ki he ʻOtua ko eni. Pea ʻoku ʻi ai mo e kiʻi fatongia ʻe taha, fakahoko atu ai pē muʻa he ʻaho ni, he houa ni, ko e kiʻi sila ʻi he puku ko eni. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e tangata ki he setuata, ʻe mo hono hoa mo e kiʻi fāmili. Ko e ʻuhi ko e meʻa mai he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke lau fika ia, ko e pē muʻa ke tuku atu ʻo lele, ko e ngaahi fatongia kotoa pē. Kātoa fakamālō ʻaupito. Ko ʻetau ngaahi fatongia, ʻikai ke toe lōua ʻetau fatongia tautolu ia ʻi lolotonga uike, ko ʻetau ngaahi failotu pē, ko e fāmili. Pea ʻoku anga pehē ni, ko e Mōnite, ʻoku manatuʻi ʻoku fai ʻaki ʻetau fakamālohisino. Holo,